Wir tauschen aus, sondieren, tauchen unter, verschwinden und für immer unbestechlich spazieren wir den von Gräbern durchsetzten Hügeln entgegen. Die Themen sind alle Themen der Welt und das ist wenig, grenzt ein, beengt und macht unzufrieden. Lentement, au plat de la douleur, un monde second se dessine au fond de nos yeux. Il s'en est fallu de peu qu'évilé de son corps, ton ombre se dresse devant nous, aveuglée de soleil. Que nous la piétinions sans la voir sur le mur où elle riait. Que sur l'enduit gris du drap, son cri happe nos rêves rouges, gommant toute trace de ce toi et moi primitif qui s'aime tant. Une heure revient parfois me hanter. L'heure où la montagne descendait dans la plaine. Le lac était morne. Les chandelles éclairant notre table rendaient l'atmosphère mélancolique. Les sorcières de Macbeth se cachaient sur la plage. Il fallait lutter contre tout. Je revois grand-père qui boudait, grand-mère qui s'étranglait, toi qui t'énervais, maman qui craignait pour son poulet. J'avais été un bébé rond, un filet à papillons et un chien en peluche me faisaient office de frère. Pour le reste, j'imaginais un avenir de sucre d'orge. Une enfance mal chiffrée, mais ce n'était pas le pire. Le pire était à venir. Elle disparut, la tristesse des chuchotements où perçait l'inimitable accent des hauteurs forgé par la nuit qui tombe trop vite. Ce tout devenu forteresse où les forces nous quittent. Notre globe a continué à tourner dans la map monde ébréchée, mais le combat a gagné la planète, le chaos des corps a envahi notre conscience. Merci. Ensemble, un livre à paraître en avril, et des extraits de Faire le mur, un travail en cours. Plan d'ensemble a été écrit à la suite de deux voyages à Berlin et en ex-Allemagne de l'Est, également à Prague. Carte, récit. 8. À l'emplacement même, au lieu du discours, à la chute, en face, le théâtre national. Au sol, damier à carreaux minuscules noirs et blancs, plafond cerclé d'un néon vert, rassemblement d'une dissidence, retour d'une figure majeure, effet froissé de la porcelaine contenant, édifice désossé sur l'artère centrale, pulvérisation de ciment, mèche. Pleuve des seaux pour inonder la terre. La main d'un enfant apparaît sous l'orage. Il n'y a plus
plus de temps. Laissez-moi passer. Lorsque ma peau se brûle à tes mains, dans l'abîme endormi de nous deux, la planète froide nous scrute de ses fers. Grains de sable parsemés sur nos routes, gravement nous mourons. Paroles muettes, paroles d'eau salée, paroles des tombeaux, paroles pour exister, paroles de sous les pierres, paroles désespérées, paroles éphémères, paroles enroulées, paroles sans parole, paroles d'humanité, paroles qui font peur, paroles qui font pleurer, toutes celles qu'on dit et celles qu'on ne dit pas, paroles toujours cachées derrière le sablier, qui coule dans les doigts et qu'on ne dit jamais. Je te connais depuis longtemps, depuis un âge ancien au profond goût d'orange. Ton regard a cloué les larmes au fond de mes pupilles. Tu en as gardé l'eau dans la paume de tes mains. Contre un ciel d'émeraude, l'aurore nous a bercés. Et nous sommes partis, les souliers délacés, aspirés par le vent, libres du seul instant.